See it yah? Nice size, yuh know. Yeah, guys, welcome back to the channel, yuh know. I go out here. A likkle perch water yah. Gonna catch some perch, yuh understand? So, show yuh guys basically wah a gwaan. It's a pond right here. Yuh guys can basically see. So, we see weh we can take up today. Yuh understand? So stay tuned and watch wah a gwaan. One big one deh, yuh know. Where? Look, yuh need to go. Wah gwaan underneath deh so? Deh so, deh so, deh so. Where? Right deh so, right deh so, right deh so, bredda. Yeah, yeah, deh so. Yeah, rise it. Rise it up, rise it up. Rise it? Yeah. Let's go see one, car. Nothing deh, man. I know unu catch a good size one, yuh know. Big one, yuh know. Big one. Look out di whole a dem, nuh throw back none inna di water. Di whole a dem inna bucket, bro. Go catch dem back again, yuh know. Catch dem back again. Hold on, likkle size, no, no, can't. We raise dem, we raise dem, man. No, throw dem inna bucket, man. We have fridge up deh. Don't let dem go none. Ah, dem can't fry it, yuh know. Dem can't fry. One the bread back, yuh know. What can't fry? Yuh know what today when mi fry dem. Full a bone. Some a dem, man, well crisp. Soup mi boil with it. Dat can't go. And dat mi do. Sink inna di mud. Mi sink my one inna di mud, but when mi look deh so, deh so, deh so waan show up pon di land, 'cause guess what? If yuh nuh go deh so, it a ice up inna it. What deh so? What is so? No problem. Yeah, fish still over deh, yuh know. Fish now. Yeah. Look, Jeff, I understand dat land. Eh? Yuh know, dry though, I understand. Dry weh? Fish in deh, bredda. No. Water come out a di pond. Yeah, I on this. It deh on this? Yes. Yeah. Dat mean it nuh shoulda easier now then? Easier, easier, man. So we a catch. Watch it. If every jar we draw in deh, we can come up with something. Good size. Never see any good net dem, yuh know. True. If a good net dem, everything come out already, yuh know. 'Cause di net coulda broke. Yeah. Lick up inna everything weh lick up, all dem big one deh yuh a talk bout. I eat. I mean, nah, come up. Hold on. Hold on now. What dat? Lick pon yuh so? Yeah. Yuh heavy? Inna deh, yuh know? Nah, mud in deh. Inna deh, yuh know? Like much a grow, yuh know? Yo, inna deh, yuh know? Yeah, lift up. Hold on, man, yuh can't lift up it, man. Hold on, don't lift up, yuh know. Don't lift up, yuh know. Yuh see right deh so? Right deh so, dem deh, bredda. Right deh so. Mi can fall down deh? Don't lift up it, yuh know. Don't lift up it, yuh know. Big one deh. Right deh so, deh. Inna deh, inna mud, yuh know. Mudfish. Eh? Inna deh? Yuh feel him? I want him. Lift, lift. Don't lift, don't lift. Don't lift. Don't lift. Yuh see him do it? Broke him neck. Broke him neck. Broke him neck. Big one this, sir. It's small like that. Yeah, man. See it, yeah. Nice size, yuh know. Yo, dem deh inna di corner, yuh know. Up in deh so. Up in deh so, bredda. Sink dat part, sink dat part, see deh? See deh, sink deh so, sink deh so, see stick deh? Look di stick. Stick one broke, broke weh. Oh, why so do yuh want clear out, yuh know? Fish, yuh know, bredda. Get it? See if yuh can move a stick. Fish come. Whoop, one come up. Come and start shoot mi and nuh climb out. Who see one come up? Come down here and feel it in di corner side, let's pick up one. Yeah, run, come down here. One fish is it? Big, yuh know? A too much jar in come up here, man. But yuh see it right deh so, bredda, and I watch it deh. That it can move. Move up, that it. I can't go, can't go on this one. I come from the side there. And dry. Yuh see I do? Eh? Come over. Alright, yes. Dat weh wi do. Watch it, yeah? That's a crash, ain't it? Look inna da corner deh. Look inna da corner deh so. Di fish a down deh. Fish inna da corner deh, fish inna deh. Which part? Fish a corner deh so, yes. Mi haffi run yuh over deh so, man. Da one yah weh a go never ice up, yuh know. Da one yah a chip pon water top, but dat's how it look so. 'Cause one time mi a see yuh net. Jump up water, yeah. Can't do fi go lock, yuh know. Yuh see how di fish dem gone now. Man, this one, brother. Big one, eh? Get in. Yeah, guys, still up on it, yuh know. Right now, rain kinda come in, yuh know. Out the same way. Understand? Yeah, man, so mek a move, yuh know. Water deh, yuh cook dem, man. Water kinda sticky. Understand? So, wash up fish, man, now. Mek yuh guys see wah a gwaan. Yuh can tek out di ackee. Yeah? Come back to that. I'll bring yuh up a cook from ackee. Yeah, yeah, yeah. So put on bag, yeah. Man, that guy too narrow, man. This can't wash off, man. Yeah, man, see it, see it, yeah. Came this side, no? A big one fish deh. A small one too, but I don't know. Sharp one. Yeah. More, yeah, yeah. Ah, good. More wash out di pan now and clean dem out in di pan. Big one, huh? More fishes, yuh know. So, this and tell mi, this is called a catch and cook. Wi a go fry dem till dem mek unu see. Wi nah go just catch dem like di last time, wi a fry dem. So just watch wah a gwaan. What that? Tilapia. Tilapia? Yeah. Nuh dem a name so, man? No. Dat a perch. Di tilapia eat, nyam out di way a fish dem, yeah. So, yuh can raise dem inna, with no egg. Oh, no. Oh. Just raise dem by demself. Yeah, people, out the same way, yuh know. So right now wi a go come chop up di pot now. Yuh see, season up di fish dem and ting. Yuh guys see wah a gwaan. Yeah, it's clear. Yeah. Come. Man, so that's my time now. I should be giving up for my time. Yeah. Yeah. Dat rest a dem deh inna di fridge, yuh see it? Better nuh mek di fish dem taste like soap, yuh know. Only soap far. I mean, if yuh conscious. Ah, no mud deh inside, man, out a water. Mud? How come it? Yuh nuh wash off good. Yeah, see, I see, I lie down with it tonight. Yuh know, I'm here again. All right. Which one yuh like? That one, yeah. Alright. Get something like, yuh know. Oh, this look so. Like it drop down or the right one. I hope, man. This even, this lean, yuh know. Wait, put in here. Yeah, yeah, we catch it. Knife dull. A rubber or knife dull? Knife dull. Knife dull, man. So what that fish yuh name? What name again? Mudfish. Yeah, big mudfish bigger than this, though. Hmm? Mudfish. Yuh know seh, what, yuh catch one bigger than that, man? If I catch him. Mi friend dem, when dem a shoot, dem shoot mudfish bigger than this. Yuh can shoot? No, a mi a di bag man, I carry di bag dem all di while. Oh. And tek all di small fish dem? No. Yuh nuh cut out di belly good, man. No, nuh belly this, it's a... Yuh want give it try fi nyam, man? A nuh belly this. See, it come like something pon, down pon di belly, so. Eh? That's something pon di belly, I know something this. On di outside this thing. That a yolks, man. Eat it, man. Alright. Season. All of this? Rub in di seasoning, yuh know. Man, go take kitchen, yeah, man, but rub in di seasoning. Rub in di seasoning. We know about something there. Nobody don't know what I and they not going in the belly yet. Rub di season, brother. All di ackee boy pepper in, man. Oh yeah, di pepper in di back line, di back line. I like S people. Look, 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 man want put inna sitting. Dem foreign sauce. If this go inna it, look here. What that? What, yeah? Can't nyam. For what do we get? Do we not buy own? Onion? Yeah, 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 yeah. Man, go take kitchen, yeah, man. You know working. Yeah, yeah, yeah. Yeah. You want scallion night too? Scallion, onion. Man, apply me the camera. Aye, Catch some. Where they run up on? Yeah, right in between the place there, over there, so. Look, it's a big man, what? You know, I eating on the, what kind of junk and food you all you just a season the meat, you know, something there. You think a pig you cut up something for, man? You know, eat the onion, fi season the meat. To fry what? No, you not fry. Just garlic iPad. Oh. No garlic, yeah? Hmm? Garlic. Garlic? Mm-hmm. iPad and pepper. Pepper, yeah, just cut up whole like pepper and something. No, that can't, not put that in. That a voice, I mean, that. Yeah, all dem man are being season yet, you know, man, just chase it and left it. Garlic, yeah. Garlic, yeah. No mercy, man. Big a sponsor, man. Tell people dem weh watch the video, send some garlic, yeah. Garlic, yeah. See, see my pot. See, yeah. Yeah. I don't like this stove, but it's the throw the oil and make it hot. Still light? Alright, like, you know, stove. Yeah, you burn me to blood seed. Depend on fish, depend on fish, because fish no nyam good. Yeah, you burn me amount of pepper and something. Depend on fish, you take that. Ah, that look like it already. That look like it nah push out enough heat though. Yeah, man. Ready now. I got to taste and I got to come. I got to taste the pan. You know, put it too close to the pan. Oh, no, but This one. lot of fish. Yeah, plenty fish, yeah. Half a it fry already. So I fry it, it's done fast. Garlic, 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 what there? Broke, yeah, dem man deh go deh all the while. Years up and years. But remember, broke we and all this up, dem come and tek we all some a dem road weh mi used to walk, yuh know. Eh? Look, broke we come all up a Johnson, some broke we come along a White, so all dem place, here, all dem. Yes, up a dangerous man. If we even go right now, waste a time, 'cause I know we not can get no video. And rough, yuh walk go so far, 'cause mi seh I nearly, Yuh can get, yuh can shoot video up deh, but maybe inna di area inna Nanny Town, ground fi Nanny Town, maybe yuh can shoot Nanny. Come here. Or maybe angle like foreigner dem something deh really more dangerous, yuh know. Talk up here. And like foreigner dem something deh. That means if yuh put, yuh can't foreigner neither, yuh can't, yuh can't. Yuh go up deh by yuhself and man a man, go up deh, nothing happen to yuh. Yuh do anything. Yeah, like di white man dem, dem nuh want look at white man go up deh. Dem show dem. White man a problem. Got one cave up deh weh dem seh white man a go deh fi look fi all the while and hope a man seh dem know it. But, why? Yuh can't find it. Yuh can't find it. But my knowledge tell mi seh a down inna di water yuh haffi go. Water? Yuh might dead if yuh inna water. Inna red water. Inna red water, inna Stony River. Nanny Town, right now, inna Stony River, Nanny Town, yuh know. Water deep down. Inna di area like out a Windsor, Grande Rondeau, Windsor. Yeah, inna deep water. So, di area, whole a Nanny Town area come like I seh, di whole a Windsor deh inna Nanny Town. So, a nuh di whole a India Nanny Town, di whole a different name. Nanny Town itself, a deh so everything used to happen. This a di base. Di rock dem kinda tie round di tree dem and bind up round and round di tree dem so. Yuh haffi skillful walk up a dem place deh, man. Knee almost inna yuh stomach. Steep hill. Yeah. Yeah, guys, so basically right now, some a di fish dem fry right here so. So I go on di plantain the same way. More fish here so. Bread same way, so. I go and bubble same way inna di pot, yuh know. So right now, go taste piece of it. And give unu guys a reaction how it basically taste. So unu guys can know wah a gwaan. Crispy, yuh know? Nice. Bad man. What him wish seh? Dem a likkle bit bigger. Bad. Swear. Eh? I sound so yuh hear pot sound, man. Yuh guess I done, yuh know. Fish dem bad, man. Fish dem bad, man. Yuh want, I plant more fry inna pot now, yuh know, man. Di fire slow, 'cause yuh should look pon di wood fire, bredda. And dem want clean. Yuh peel plantain yah, man. See plantain deh. I nuh mind plantain dat, bredda. So nuh fi yuh dem, a fi who dem? Weh plantain dem mek yah come in deh? No, dem dat. A dem dat? Yeah, one deh fi Giselle. Weh ripe one deh? Di plantain deh. One nah do. Weh ripe one dem deh? A dem dis? Suppose so. Alright guys, so basically it get really dark here now, so I'm just gonna close out the video. If you guys reach this far, remember to subscribe to this channel for more content like this. You know, see you guys in my next one. Stay tuned for next video. Peace out.